Hola. Oiga, lo hicimos aquí. Hola. Ah, ¿estás grabando? ¿Estás grabando, tía? ¿No te puedes grabar? Ya no importa. Papá, para esta lectura no se ve nada. Está obsoleto. Ya. Pero ¿viste la tía? Es lejos para allá, ¿cierto? Sí, es lejos. ¿Dónde va el teatro fuerte? ¿En la costanera? Sí, pero más para el Villacolén. Ah, para que se llama el Puente Viejo. Pero es lo mismo, pues aquí los puentes están arriba. ¿Esos son? ¿De dónde son? ¿Están allá? Están de Villacolén. Villacolén. ¿Vas a cruzar? Para allá, para... Solamente si se queda bien... Eso no se ve en la cámara, no lo alcanza. No sé, yo ya te papá, yo no me...